Sa tano na do, papalaya. Sabulo, ya, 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 Thank you for watching. Don't forget to subscribe, click the button para update kayo sa aking mga videos.